sonnait. Avant cet heureux jour, j'étais sombre et farouche. Mon sourcil se tordait sur mon front soucieux. Ainsi qu'une vipère en fureur, mes yeux dardaient entre mes cils le regard fauve et louche. Un soirée infernal crispait ma pâle bouche. Cet âge candide où tout est pour le mieux, je méprisais le monde et reniais les cieux, disant tout haut, « Où donc est-il ? Que je le touche ?» Et mon ange gardien, son front blanc et pur, amenait en pleurant ses deux ailes d'azur, et n'osait, ô Seigneur, porter de tels blasphèmes. Aux saints épanchements, mon cœur était fermé, car je ne savais pas alors combien tu m'aimes, et comment croire en Dieu quand je n'ai pas aimé. »